Гьуьрметлу лезги халкь, квез и чӀаван хийирар хьуй. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Чи передача «Лезги подкаст», «Дин хуьх, чӀал хуьх» тӀвар алай, чна давамар хъийизва. Къенин чи передачадиз чна и жегьил чи стхайриз эверна. Ибур язва хьи, гатун курсара кӀелзавайбур я, ва гьакӀни сад лагьай чи стха им Саид Мугьаммад, ида кӀелзавайди я Къуръандин гьифзда, яни Къуръан хуралай чирзавай чкада кӀелзавайди я, сад лагьай курс я. И стхани чи тӀварни я Сулейман, гьадан Курхуьряй, гьамани гатун тарсариз физ ва гьадани Къуръан чириз ва гьакӀни дин чириз, вичин чӀал хуьз, чирвилер къачузвайди я. Ва и стхани Мугьаммад Вакил я гьадан тӀвар, гьадани Къуръандин тарсар абур кӀелиз мискӀинриз физвай чи жегьилар я. Ва гьакӀни чи Расул стха, има виридалай куь тӀвар кьун кӀанзавай тир, Расул стха, ва гьакӀни чна чи эвернавай абурун тӀвар сифте кьуна, вучиз лагьайтӀа гьабур я чи кьилин ролда къугъвазвайбур, кьилин ролда къугъвазвайбур, яни гьабуруз чна эвернавайди, гьакӀ хьайила гьабур чна кьуна тӀвар, гьабур къалурна сифте. Расул стха язва хьи муаллим ва гьамни Къахцугрин имам я. Расул стха, куьне, заз чидайвал, аялрихъ галаз кӀвалахзава. Ва гьакӀни ибурни язва хьи куь муталимар, куь ученикар лагьайтӀани жеда. Квевай вуч лугьуз жеда, ма сад лагьай суал за квез гун, куьн чӀехиди я. Квевай вуч лугьуз жеда чи районда ва гьакӀни чи лезгийрихъ жегьилар гатун курсариз къвезвани, и йисуз гьикӀ физва гатун курсар, Расул стха? Сифте нубатда, гьелбетда хьи, чухсагъул лугьуз кӀанзава квезни, гьа икӀ ихьтин передача тешкилнавай, кьиле тухузвай, гьелбетда хьи, хийирлу, менфятлу кар я, халкьдизни аквазва, ван къведайвалди вири чи уьлкведа, ватанда кьиле физвай кӀвалахар, гележег гьихьтинди хьана кӀанзаватӀа, гьар са ксарихъ галаз гуьруьшдиз атай вахтунда гьабуру са меслят къалурайла, гьелбетда хьи, гележегда гьадакай са вуч ятӀани тарсиз кӀватӀ жезвайди я, и къвезвай несилрал агакьдалди. Шукур Аллагьдиз, чаз има са шумуд йисар я кьиле физ гьа икӀ тешкилнавайди я, гатун тарсар кьиле физвайди я гьар йисуз, гад алукьайвалди. Шукур Аллагьдиз, пис физвач, ятӀани къвезвай ксар чаз гьам гьар йисуз къвезвайбурни давамар хъийиз къвезва, гьамани шукур Аллагьдиз, абуру чпин чирвилер генани акьалтӀар хъийизва, генани артухар хъийизва. ЦӀийибур хквезва хьи, гьелбетда, шад жезвай кар ам генани я, чаз авайди хьи чӀехи пай чи ватанэгьлияр ина-ана Урусатрани яшамиш жезвайди я, шегьрани яшамиш жезвайди я, гатуз хтай вахтунда гьабурун чпин аялар рекье твазва хьи, атана гатун тарсар кьиле фидайвал. Гьелбетда хьи, чухсагъул лугьуз кӀанзава диде-бубайриз, фикир ганвай и кардиз, и кӀвалахдиз, чпин аялар рекье твазва, чпин жавабдарвал гьиссна, абуру чпин диде-бубавал ийизва. Гьелбетда хьи, диде-буба има веледдиз гьам дуьньядиз акъудун туш, ам гьадалай кьулухъди адаз язва хьи тербия гун. Ам инсан яз акъудун, амма халкьди, жемятдин арада, гьелбетда хьи, ни аял яни, ни велед я лагьана тӀвар кьур вахтундани гьадалай хъсан рахадайвалди, гьам лугьудайвалди, а флан диде-бубадин велед я. ТахьайтӀа чаз ван къвезвай ихтилатар къенин юкъуз икӀ, чи диде-бубаяр ихьтинбур тир, чи диде-бубаяр икӀ авурди я, чи диде-бубайрихъ ихьтин агалкьунар авай тир. Гьелбетда хьи, хъсан я, шукур хьуй Аллагьдиз, амма авай кӀвалахар я, дуьз я, гьахъ я, амма чавай лугьуз жедач хьи, гележегда гьа кӀвалахрал дамах ийиз жеда лагьана, эгер чна чи аялар гьа рекье тваз хьайитӀа. Чавай рахаз жедач абур диде-бубайрикай, а баркаллу рухвайрикай халкьди, эгер чна гьабур рехъ кьуна фейи инсан хьайитӀа. Гьавиляй чна гьа кӀвалахдиз фикир гана кӀанзавайди, эгер чун гьа аялар рекье тваз, гьабуруз чирвал гузвай, тербия гузвай инсанар яз хьайитӀа, гьа вахтунда чаз ихтияр ава бубайрикай рахадай. Эгер чна гьа рехъ давамарзавачтӀа, гьелбетда хьи, чун са тӀимил кьван кис хьана кӀанда, вучиз лагьайтӀа, эгер чна гьа бубайрин тӀвар кьуна, чаз килигна, чун гьа инсанриз ухшар тушиз хьайитӀа, чна гьабурун тӀвар дамахдивди кьунва, ам генани кьацӀурзава гьабурун тӀвар. Гьавиляй чна гьа кӀвалахдиз фикир гана кӀанда. Сифте жувалай эгечӀна, жуван аялдилай эгечӀна, рекье тун гьабур. Тарсарни, шукур Аллагьдиз, чаз физвайди я, аялар авазва, писвач. Ша, Расул стха, чна ма чи передачани гьакӀ къе чи фикир авай тир, ма квезни за, квез са сят вилик чир хьайиди я, что куьн ацукьда передачадал лагьана, ихтилат ийида лагьана, ва заз тек-теказ рахаз кӀанзавай тир жегьилрихъ галаз, гьабуруз суалар гуз кӀанзавай тир, ма гьакӀни заз чидайвал, квез хьиз, стха, лезги чӀал, ма заз пачат чида, заз акьван чидач лезги чӀал квез чидайди хьиз. ГьакӀ хьайила, квевай хабар кьадай, ша чун гьа и жегьилрихъ галаз рахан гьа и чи передачада, ва гьакӀни велнавел чун эгечӀин Саид Мугьаммадалай, вучиз лагьайтӀа гъвечӀиди я изадалай, Сулейманлай, вучиз лагьайтӀа адаз Къуръан гзаф чизва. Гьадаз чна къимет гана, гьадаз ва гьадаз чизвай Къуръандиз къимет гана чна адалай эгечӀин. Саид Мугьаммад, вуна гьина кӀелзава, ви шумуд йис я? Зи 13 йис. Машаллагь. Вуна гьина кӀелзава? За гьифз центрда. Машаллагь. Шумуд лагьай курсуна авайди? Зун сад лагьай йис я, кьвед лагьайдаз акъатна. Къуръан ваз шумуд жуз чизва хуралай? Са жузлай са тӀимил кьван артух. Машаллагь, машаллагь. Ва гьакӀни Къуръандихъ галаз куьне мадни вуч чирвилер къачузва гьана? Чна чисто Къуръан чирзава. Вун иниз хтайла, ина ваз гьикӀ жезва, регьят жезвани, ина вун муаллим яз ам ийизвани, то есть физвани тарсариз? Гатун тарсариз физвани? Гатун тарсариз зун физва, са тӀимил кьван муаллимдиз куьмекиз. Гатун тарсариз гила куьн физвани, са шумуд йисар физ, квез акунвайди я, квез таниш я тарсар гьикӀ аватӀа. И гила куьне меслят къалура, квез квелди иер акунатӀа гьабур, вуч квез ингье куьн сад лагьай йис туш, са шумуд лагьай йис элкъвена тарсариз хквезвайди. Гьелбетда хьи, эгер иер тушиз хьана хьайитӀа, хъсандиз тагузваз хьана хьайитӀа, хийир авачиз хьана хьайитӀа, за чидай гьалда, Агьмад стха, бажагьат элкъвена хквезвайди я инсанар. Гьадалай гъейри диде-бубайрини, за чиз, бажагьат рахкурда элкъуьрна гьаниз. Квез вуч иер акуна, вуч желб ийизва куь фикирди, куь рикӀиз гьихьтин гьиссер къвезва атай вахтунда тарсуниз, амай аялрини гьабур къведайвалди, иштирак ийидайвалди, текъвезвайбурун патахъай гила лугьун, гьабурузни чпиз гьихьтин тарс къачуз жедатӀа, гьабурузни хуш жедайвал атун, куьне гьикӀ лугьуда гьабуруз, гьикӀ эвер гуда, вуч гьабуру къачуда, вуч гьабуруз артух жеда атай вахтунда, гьамани куьне лагьайтӀа, за чиз, хъсан жеда, гьакӀа вуч лугьуз жеда квевай гьа патахъай? Амани Сулеймана жаваб гурай. Ада хъсан жаваб гуда. Це, Сулейман, жаваб це лагьа. Вуч жагъана ваз атана? Гатун курсариз атанани, Расул стхади куьрелди лагьайвал, вуч жагъана ваз атана, вуч чир жезва ваз? Заз чир жезва ама цӀийи гафар на арабском переводить ийиз. Машаллагь. С русского на арабский. Ахпа заз чир хьана Къуръан кӀелиз. Машаллагь. Чнани ма са бицӀи ихьтин видеороликар ийизди я ма на арабском. Муькуьбурузни мотивация жеда ва къвез кӀелиз. Ви ролик заз анани акуна, и чи шииррин конкурсдани. Гьаниз на шиирни кӀелна я? Машаллагь. Гьана рахадайла вун курсарал фейила, вун лезги чӀалал рахазва кьван? Гьанани. Машаллагь. Мугьаммад Вакил, вун гьина физва гатун тарсариз? Чи мискӀиндиз физва. МискӀин гьина авай? Герейханован первое отделениеда. Машаллагь. Муаллим вуж я куь? Ариф муаллим. Машаллагь. Вуч жагъизва ваз гьаниз атана? Заз чи дидикай, чи абур чирда, вуч хьана, вуч жезва, ахпа Къуръан кӀелиз чир жезва заз, мад. Жуван жавабдарвал, мугьи исятда ибуру лагьайвалди, ибур яшар гила агакьнавайди яни, чаз чизва 13-14 йис хьайи вахтунда аялриз, гьам виридаз, рушариз хьайитӀа, гадайриз хьайитӀа, абурун хиве ферз тир абур кӀвалахар гьатзавайди я, диндалди абур акьул-балугъ хьанвайбур яз гьисабзавайди я. Гьавиляй за чиз мад гила квез капӀ ийиз чир хьанва. Къуръан кӀелзаватӀа, ибуру лагьай чӀал я хьи, капӀ чпи гъалатӀ галачиз ийида, вучиз лагьайтӀа исятда чаз чизва кьван, советрин девирдани ина-ана чарарал лезги гьарфаралдини кӀелиз чирнавайбур тӀимил туш. Гьабуру капӀ ийизва хьи, шукур Аллагьдиз, капӀ ийизва, гьикӀ ятӀани чпи чизвайвал чирвилер къачуна ман. А има гъвечӀи чӀавалай кьулухъди чпин дуьздаказ чир хьайи вахтунда, за чиз, идалай кьулухъди къвезмай чпин веледризни чиз абуру гьакӀа хъсандиз чир хъийида. Има за чиз гьабурун агалкьун има, амма и хъсан дуьз чир хьун, кӀелун, кар тамам хьун паталди. Яни гьакӀа. Жезвани? Ви шумуд йис лагьана, ана? Зи 11 йис. 11 йис. Вавай ви таяриз эвер гуз жен идан? Вуна гьикӀ фикирзава, вахъ яб гуда? Яб акалда. Школада вун чиз кьван виридаз вун гатун курсариз физвайди, виридаз чиз кьван ви таяриз, ви дустариз, къвен тийизвай дустариз вахъ галаз гатун курсариз. Ваз гьабуру вахъ гьикӀ относиться жез гьабур? Абур захъ хъсан относиться жез. Вавай хабар кьазвани диндин шартӀар, инаг гьикӀ жеда лугьуз? Ай, хабар кьаз чкайра. Вуч жаваб гузва? Ну, чизвайбур, чизвай шейэр лугьузма за. Машаллагь. Вавай, чи тамашачийрихъ элкъвена, вавай, гьабурун веледар авазма фин тийизвай, къвен тийизвай тарсариз. Яни гатун тарсариз къвен тийизвайбур. Гьа тамашачийрихъ элкъвена вавай ви таяриз вуч лугьуз жеда? Ина камерадиз килигна. МискӀиндиз къведайла квез диндикай капӀ ийиз чир жеда, ахпа чи Волноваться жезма са бицӀи. Я. Волноваться жемир. На гьам ваз вуч чир хьанатӀа лагьа, гьама гьабурузни меслят хьиз жеда, гьелбетда хьи, заз чиз гьар сада жуваз пис шей къачузвай туш кьван, гьабур жуваз вуч хийир хьанатӀа лагьана гьахьтин абур, гьамани гьелбетда хьи, къадир хьун патал гьа кӀвалахдиз гьабуруз. Гьикьван шейэр ваз чир хьанатӀа, ва гьабурузни гьелбетда хьи вуч чир жедатӀа гьа атай вахтунда тарсара. Исятда, Агьмад стха, има алай йис я, исятда, вилик тир йисара, дуьз лагьайтӀа, фикирда авазва, тухун гила чна гьикӀ хьайитӀани, жуван хайи чӀалалди тухузвайди, гъавурда гила арабдал кутазватӀани, тухун чна лезгидал ийизвайди тарсар ятӀани, гила алай йисуз кьетӀен яз чна фикирда кьунва, гьа и тухузвай программадик кутаз хъийидайвал кьилди яз лезги чӀал вични чирун. Вучиз лагьайтӀа, чаз аквазва хьи, йис-йисандавай исятда чӀал са тӀимил кьван зайиф я, къвердавай зайиф жезва, чизвай чирвилер авай инсанарни чаз кьери жезва, къвезвай несилди гьакьван чирвал адакай къачузвач, чизвай сан хьайитӀани гьакӀан куьчеди чӀал я чизвайди, рахуни гьам илимди, гьам медениятди, гьам илимди хьтин абур, и чӀал гьам вич чизвач. ГьакӀ рахана лагьана хьи, нагагьда са бязи гафар, гьада абуру гъавурда акьазвач алай вахтунда жегьилар. Гьадаз фикир гана чна исятда алай вахтунда кутуна программадик лезги чӀалан тарсарни. Лезги чӀал гузва хьи гьабуруз, лезги чӀал гайила лагьай вахтунда са бязи вахтара лугьузва хьи, бес кьвед-пуд вацра къене бес куьне икӀ чирдани ва чна исятда кьунвайди бинедилай вичин гьар са аялди адаз килигна, алакьунриз килигна, адан чирвилериз килигна, эгер ам чкади гьикӀ хьайитӀани лезги чӀал чизвай кас яз хьайитӀа, аял яз хьайитӀа, чна адаз чӀал мягькемарзава. Яни ада гъалатӀар аваз хьайитӀа, кӀелиз, кхьиз, гьадаз артух хъийизва гьадан чирвал. Эгер ам паталай хтанвай кас яз хьайитӀа, чна бинедилай эгечӀна, сифте алфавитдилай эгечӀна хьи, адаз гузва лезги чӀалан тарс, ам гьикӀ гъавурда кьуна кӀанзава сифте нубатда алфавитди, ахпа рахадай къайда, кхьидай къайда, и алфавитди заз чиз чир хьайи вахтунда аламай кӀелизни кхьинизни адаз регьят тир къайда, им ахьтин авай туш. И пуд дисциплинада чаз исятда гьам язва араб чӀал чирун, лезги чӀал чирун ва вичин дин, бинедин асулар, динди. Гьа ибур, абур и датира тарсари абур. ГьакӀни чи тамашачийрихъ элкъвена, гьуьрметлу лезгияр, лезги халкь, ракъура куь аялар гатун тарсариз, ингье Расул стхади лагьайвал, ва гьакӀни са диндин тарсар туш ана авайди, ва гьакӀни гьадахъ галаз чӀал хуьнин, лезги чӀалан тарсарни фида, ва диде-бубадихъ галаз, чӀехидахъ галаз вучиз тухудатӀани тербия гуз чирда куь аялриз, ракъура куь аялар.